Ацәыргақәҵа еиднакылеит 100 инареиҳаны Борис Ашәба иусумҭақәа, аԥсуаа ркультура, рыбзазара, рҭоурых уҳәа ацәыргақәҵатә зал аҭыӡқәа иркыду асахьақәа ҳмилаҭ ртрадициақәеи рқьабзқәеи рыла ицәажәоит. Даара исгәаԥхоит, гәык-ԥсыкала ауаҩы аус иуеит, иҟаиҵогьы идыруеит, ахаҭабзиара бзиоуп даараӡа, абри апейзаж еиҳараӡак иазааԥсоу уаҩуп, апортрет ажанр уи дазааҭгылоит, асиужеттә композициақәа дырзааҭгылоит. Ажәакала, аӡәы ишьҭахь дгылаӡам, сара шәсазҵаауазар, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа гәык-ԥсыкала изеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара, иҵегь аҳаракыра. Ԥсабарала аҟазара злоу, адунеи аԥшӡареи уи амаӡақәеи асахьақәа рыла раарԥшра знапы алаку асахьаҭыхҩы иазгәеиҭоит иҭыхымҭақәа зегьы бзиа ишибо, урҭ раԥҵара гәык-ԥсыкала дшазнеиуа. Ус аамҭа уҳәозар, 10 шықәса инареиҳаны аус здызулаз аусумҭақәа абра иаарԥшуп. Аҭоурых иадҳәало, хымԥада, Аԥсны аԥшӡара иадҳәало, убас атемақәа еиуеиԥшым аасырԥшыр сҭахуп иахьынӡасылшо. Абра ҳзыдгылоу ҳалацәажәап шәҭахызар, уа Ашьыжьбзиа иахьӡуп. Ашьха абырги, абырг иҳәо, ашьха иаҳәо, уи шәара шәгәаанагара ишәыҵанаҳәап. Ара бзиа исымбо аусумҭақәа ыҟаӡам. Зегьы сара сгәы иазааигәоуп, избанзар, аус ануа уԥси удеи угәи алаҵаны аус уроуп, убасҟаноуп акы аналҵ. Араҟа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла инагӡоуп. Борис Ашәба Аҟәа асахьаҭыхратә школ дҭан, аха занааҭла декономиступ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп. Ауаҩы аҟаза дахугалогьы дҟазоуп. Ари иара ибиографиа економиступ, учёныйуп, зегьы, кандидат наук, ани зегьы урҭ рыла. Аха ари асахьаҟны даараӡа иаҳаракыра дууп. Насгьы ауаҩы дзыргәырӷьаша, иахьа ҳара ҳаԥсуа сахьаҭыхцәа рҟны имаҷуп абри еиԥш атемақәа рацәаны иаазырԥшыз. Ара аҭоурых ыҟоуп, ара револиуциатә аума, зегьы-зегьы ҳдоуҳа, ҳаԥсуара иаҵанакуа, зегьы дрыхкьысны иааирԥшуан. Ари ус имариаӡам, унадхалан иузыҟаҵаӡом. Аҳракыра аҩаӡара аҟны иҩаганы абас иусумҭақәа уаҩы деигәырӷьаратәы иааирԥшит. Борис Ашәба иҭыхымҭақәа рахьтә амузеиқәа ҳамҭас ириҭогьы ыҟоуп, убасгьы дзылгаз Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол. Ацәыргақәҵа аус ауеит абҵара 24-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.